Catequistakuna remaining. Ñan chayramuña waykuna panaykuna programa ikichis catequistakuna remaining kunanqa waykuna panaykuna qallarishunchis mañaykuspa waykuna panaykuna sombreruchanstapas ch'ustiruspanchis taytanchisman mañayrukusunchis nispataq nisunchis waykuna panaykuna Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo sutinpi hinataq kachun Jesús. Kunan p'unchay taytanchista mañaykusunchis nispa nisunchis tutaymantampi gracias Señor huk p'unchaytawan quwasqaykumanta kawsayniykumanta familiaykumantapas llapan ima mijuy animalkuna quwasqaykumanta Señor gracias qumuykiku hinallataq Señor pampachayniykitapas mañakamuyku huchaykumanta hinata Señor kunan rato qampaq Santo Espiritukuwan k'anchaykuwayku nuqaykupas qampaq simikita t'aqirinaykupaq hinallataq kay vidaykupipas practicaman churanaykupaq kay p'unchaykunapi hinataq kachun Jesús llapallanchis mañaykusunchis iminatan taytanchis mañakuyta yachachiwaranchis aqnata nisunchis yayayku hanaq pachakunapi kaq sutiyki kachun qapaq kayniki ñuqaykuman hamuchun munayniki ruwasqa kachun imayna manaq pachapi nataq kay pachapipas punchawninkunaya tantaykuta kunan quwayku huchaykutariya pampachapllawayku imaynam ñuqaykupas ñuqaykuman huchallkuqta pampachaniku hina amataq kachariwaykuchu watiqayman urmanaykuta yallinraq mana allinkunamanta qhispichiwayku hinataq kachun Mamanchis Virgen Mariamanpas nillasunchistaq much'aykusqayki María Diospa graciawan t'asqan kanki apun Dios miqan warmikunamanta qullanami kanki wiksaykimanta paqarimuq wiswaykiri qullanantaqmi A Santa María, Dios pay mamá, ñuqayku sapapaq mañapayku kunan wañuniyku pachapipas. Gloria yapaq churipaq Espíritu Santopaq kachun imaynapaq kunanpas wiñaypas mana puchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun Jesús Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo sutinpi hinataq kachun Jesús Kusa waykuna panaykuna kunan p'unchay domingo 6 de julio waykuna panaykuna kunan p'unchayqa ñataq 6 de julio ña hasta kushkan watamaña tarparushanas waykuna panaykuna hina kaqtinqa imaynallan panaykuna kakushankis iman sutiki panay ñuqapaqa turi sutiqa Julia allanchi panay kakushanki allinllam turi kachkani ñuqapas imaynallam hampas ari maymantan personayki kanki panay ñuqa turi kachkani kay Tamrayku llaqtamanta Kusa Tambrayku Huancavelica llaqtapi pawkara parroquiapi waykuna panaykuna compañeros hermananchis hinallataq hermananchis iman sutiki hermanay Ñuqapaqa hermano suti Santos Saquispim. Kusa paykunawanmi kunan p'unchay rimarisunchis taytanchispaq siminta hina kaqtinqa manaraq qallarishuspanchis allinta qallarishuspanchis kay Diosninchispaq siempre radionta paykunapas riki propietariokuna chiqaqta lluqsichimushanku paykunata napayrukusunchis qayllanmanta pikunan may radiokunata lluqsimushanchis waykuna panaykuna siempre napaykunchis radio La Salle de Urubamba radio Caliente de Quiquijana hinallataq kunan p'unchayqa lluqsimushanchis waykuna panaykuna radio Paucarar Virgen del Carmen 102.5 suna kashan anchi radiomanta waykuna panaykuna munayta kay Huancavelica llaqtanchikpas lluqsirimusunchis hina kaqtinqa waykuna panaykuna napaykullanchistaq radio Inti Raymi Radio Ausancate de Ocongate, Radio Municipal de Paucartambo, Radio Illari Quebrada Honda, Radio San Cristóbal de Chinchero, Radio Poder Huayna, Auri Llaqtanchispe, hinallataq Radio La Merced, Señor de Huanca, San Salvador, Calca, Llaqtapia, Radio Municipal Amparais, Radio Municipal Colquepata, Radio Municipal Casca, Radio Municipal Huancarani, Radio Limón de Cuasa Puno, Radio Soberana de Calca, hinallataq napaykunchis llapan padriniskunata sacerdoteniskunata kay p'unchaypi munayta paykunapas Santa Misata aparishanku llapan decanaturakunapi napaykullanchistaq decanaturas Anta Akumayo Calca Paruro Quispicanchi Paucartambo San Jerónimo Sagrario San Antonio Urubamba Quebrada Honda llapan chaykunapi hermanokuna cristianokuna kashanku paykunata nuqanchispas napaykunchis waykuna panaykuna hina kaqtinqa napaykuscha personaykichispas hermana por favor personaykipas kay Paucará parroquiapi napaykusunchis hermanokunata hermana kaypiña qampaq micrófono Ari hermanullay ñuqapas saludakuykuni hermanullanchik Paucará parroquia Padre Carlosta chaynallataq hermanunchik catequistataqmi kachkan Marcos chaynallataq Padre Angelinupas kachkan Ancupi parroquiapi chaynallataq saludakunita Padre Huancavelicapi Padre Pascachkan Padre Jaime, Padre Antonio, achka Padre Kuna, Padre Marciano, lirkaymantapas
kachkanku padrikuna, Padre Fabio chaykunata saludakuni, jalay catequistakuna, imaynallam qamkuna kaykuchkankichik kay Tamrayku llaqtamanta ñuqayku kaypi kaykuchkaniku Pawkari parroquiata, Intirum parroquiata Cuscuta llapa radiokunata qalayta saludakamuniku kaynaya Dios taytanchikta mañakullasunchik llapanchik Dios taytanchikta tutapas punchawpas siempre mañakunanchik hermanoy hermanaykuna gracias chayllata ñuqapas rimapayaykamuykichik. Kusa, gracias panay hinakajtenqa hermanachispas napayrukunqa a ver hermano personaykipas saludayrukuya uyarikamashachis radio Pawkaraq chawpinta radio Virgen del Carmen chawpintapas hinaytaq Cusco llaqtanchis uyarimashanchis. Gracias hermano, ñuqapas rimarimusaq iskay kimsa palabrallata saludakamuni. Saludakuni Padre Carlosta, Padre Lenta, Padre Jalay, Padre kunata, obispo kunata, kay intirin mundo timpillapa iglesiatapas. Hina chaynallata qalay catequistakunatapas ñuqayku saludakamuniku. Kay Tambrayku llaqtamanta y chaynallataq Cusco llaqtapi hermanollaykuna, hermanallaykuna uyarimaqniykuna. Gracias yakachun kay llaqtamanta saludakamuyki chaylata. Gracias hermanita, hinakajtenqa kunanqa siempre kashanchis ñariki kunan tiempoqa imi mana chakrallankanaykunapas imapas tukurukushaña allaykunapas imapas kay lugarpiri panaykuna imarwaymi kunan actual kashan panay amahina rimariwayku papa allaychu kashan wati amijuychu kashan qasachu kashanchu manachu qasapas iminan kashan anchiykuna ch'uñurwaykuna kashanchu manachu panay. Kachkanmi turi chuñukuna chayraqmi lluqsirimunqa manaraqmi sinchita qasa kanraqchu achkataraqchu chaymi chayraq chuñu lluqsirimunqa kusichukunaqa papallaykuna cebadakuna kusichukuna turi lliwnam tukuykurunna kay llaqtapiqa chaymi chuñullapina kasaqku chaymi ñuqaykupas masta suyachkaniku qasata kay tardichu pajarinchu nusi kay semanapichu qasamunqa chayraq manaraq pipas chuñuta qallaykunikuchu turi chayllaraqmi ñuqapas. Ali chaynapuntaqa kashan Cusco llaqtapipas wakin ladopiqa mana kanchu qasa nispanisharanku ñuqapas uyarisharani y wakin ladopitaqmi panay kashanña qasa no ña hasta paykunaqa muraytapas ch'uñitapas ruwarunkuña yaqnaya kashan por partes mana qasapas kashanchu imanawaqtaq panay chay partemanta personaykipas ñachu tukurunkiña papa allayta manachu. Ari hermanollay tukurunikunan papallaytapas, cebadatapas, habastapas, lliwtanan hermanollay tukuruniku. Unik chuñullaykuna waltan mana qasa kaptin chayraq suyachkanikuri qasata hermanollay. Anchinapunin waykuna panaykuna kashan kay lugarkunapipas Huancavelica lugarkunapipas chayqa aqnaya waykuna panaykuna siempre taytanchista mañaykunanchis kay p'unchaykunapi kay campunchikunapas munayta rururinanpaq hinallataq waykuna panaykuna qasakunapas kamnanpaq ya. Entonces chaypaq a ver kunanqa willakuyllawan hayk'ursunchis willakuyllakunapas kashantaq waykuna panaykuna kunan wata siempre kashanchis año jubileo 2025 llapallanchis waykuna panaykuna iglesia hina huklla puririshanchis hina kaqtinqa a ver kunan 12-13 kanqa curso Patacancha llaqtapi aparikushanqa Decanator Urbamba kay Patacancha llaqtapi curso aparikunqa sábado tutaymantanmanta pacha 12-13 de julio anchipaq preparakamsun waykuna panaykuna llapanchis risunchis Patacancha llaqtata Decanator Urbamba llapanchis hinallataq riki kunan kashan 15-16 hamushan mamanchispaq fiestan Virgen del Carmen haqay q'asakunqa llaqtapi festejayamusunchis waykuna panaykuna anta Decanatora anta chaypiya q'asakunqa comunidad q'asakunqa anchipi 15 tardinmanta hasta 16 kama munayta encuentrota wakichimusunchis waykuna panaykuna qaynawata hina mana machaywanchu imachu huk fiestata ruwamusunchis mamanchis Virgen del Carmenman hinallataq willakuy kashllantaq 19-20 kallanqataq curso Decanatura Quispicanchi San Jerónimo llaqtapiya munayta aparisunchis llapan Decanatura invitas kashan Decanatura Sagrario San Antonio para todos los que se puedan, ¿no? Los que pueden venir Cusco llaqtapi aparikunqa kay curso de catequistas San Jerónimo llaqtanchispi kay 19 y 20 de julio waykuna panaykuna ya chaymantataq kunanqa riki Astratuma nuqaykupas riki chay ersasaqku kay sumapas riki Plaza de Armas de Cusco chaypiya munayta riki templonchis aparikunqa misa de jubileo para todos los jóvenes en la catedral imayro hasta las 5 kunantaria kanqa waykuna panaykuna misa de jubileo llapan jovenkunapaq sipaskunapaq waynakunapaq entonces waykuna panaykuna chayqa qankuna invitasqaña kashankis kunanqa Dios taytanchispaq alabanzaman hayk'uramsunchis kaypiña Dios taytanchispaq alabanzan llapallaykichispa waykuna panaykuna kunanqa kusisqa tusuyrukusunchis. Kawpaqtaqa allanchakuyninchis kamaqninchis Dios yayanchisman
Señor Jesucristo man y Espíritu Santo man, que hay ministro alabanza, muso causa y comunidad cristiana, chumpia y levanta pacha. Nabay kuininchis, yapa Iglesia Católica kay Perú suyinchispi, kay panchakusun kay sumak takikunawan. Dios nilay mi kausay koknika, kunampas winay kausay pas, chayray ku anchata kusikuni. Kusa waykuna panaykuna llapalekchis hatun karnapay kachun kaypiña programaykichis katikistakuna Remaining. Katikistakuna Remaining. Siempre katikistakuna rimaris papunea manach inglés waykuna panaykuna hinakatinqa munaytan kunan punche waykuna panaykuna taytanchis simin rimaykushans Dios taytanchis siminta kunanqa qhawayrukusunchis rimayrukusunchis chaypaq hermanonchista invitasunchis kay tambraykumanta katikista paypis yanapaymasons por favor hermano hamuy amajina hermano Francisco paypis ñawincha aranpasons willayaranmasons ima evangelios ruwakushanchita waykuna panaykuna hinakatin hamuy hermano pasame kunanqa nuqapas samayeros aja nuqapas chay tomayeros waykuna panaykuna. Bueno, hermanos, primeramente Dios papanchikta saludakuni Ave María Purísima nispa. Sin pecado concebida Santísima. Hina chaynallatarmi saludakuni kaypi Radio Virgen del Carmen. Paykunapa Radio Pachawpinpi llankaqkunata y hina chaynallatarmi saludakunitaq Padre Carlos, Padre Rodolfo. Y chaynallataq saludakuni a los hermanos catequistas de toda región Huancavelica. Hina chaynallataqmi saludakunitaq Cusco llaqtapi Padre Bernardino, hina chaynallataq los demás catequistas mananchata riqsiykunichu waklawman hinaspay saludan a la hermanita Rosmiri chaynallataq región Cuscopi llapan wawqinchikuna
Dios papanchik hatikuqkunata saludakuni hina chaynallataq llapan hermanunchik kay misionpi llamkaqkunata chaymanta justamente kunan actualmente kay Radio Paucarapi tarikun hermanunchik Valentin Cruz Turpo paypas kaypi Dios taytanchikpa palabranta ñawinchaykuanchik yachaykachiwashkanchik y mucho mejor kay región Huancavelicapi wawqi panikuna. Entonces ñuqa kay Dios papanchikpa palabran según San Lucas capítulo 10 para adelante ñawinchaykamusaq. Kaynata nin Dios papanchikpa qillqan. Chaypaq qhipanta Jesús qanchis chunka iskayniyuq discipulunkunata akillarqa. Hinaspam iskayta kacharqa ñawpaqninta. Chaymaymi paypa rinan llaqtakunaman, lugarkunamanpas. Chaypim paykunaman nirqa, kawsayqa yanqapiñam, ichaqa mayna pisillam kanku llamkaqkuna. Chay kawsay tarpuqtaya mañakuychik, chay kawsaynin huñunankupaq. Achkata llamkaqkunata kachamunanpaq. Y chayrayku imaynam discipulunkunata Jesús kacharqa llapa llaqtakunaman. Hina chaynallataq kunanpas actual hermanunchik Valentin payta Dios papanchik mandamun. Paypa siminkunata yachananchikpaq hinaspa kay vidapi allin vidanchikunata cambiakunanchikpaq Dios papanchikpa nisqanman hina. Chaynaya hermanos ñuqanchikpas tiki kaypi Dios papanchikpa niwasqanchikta según palabranman hina ñuqanchikpas kay vidapi ancha sasachakuykunapi ñuqanchik kanchik imawan tukuy huchakunawan chayrayku ñuqanchikpas riki cambiayta riki atisunchik wawqi panikuna. Entonces niwanchiktaq richik ya kayqa ñuqa kachachkaykichik suwa atuqkunapa chawpinman nispa manso corderokunata hina. Amama pankichikchu wayqata, alforjata, hinataq usutakunatapas amataqmi pitapas rimaykuq yaykunkichikchu ñanrisqaykichikpi. May wasiman yaykuspapas ñawpaqtaraqmi rimaykunkichik kaynata jawka kay kachun kay wasipaq nispa. Sichum chay wasipi kanqa pipas jawka kay munaq hinaptinqa chay jawka kaynikichik uraykamunqam paypa hawanman. Mana chayqa hina qamkunamanmi kutikamusunkichik. Hina chay wasillapim kankichik. Imam chaypi kaqta mikuspaykichik, upiaspaykichik. Pipas llamkapakuq rikuy chayllam kasqanmantam chaskinan yachakun. Amam ichaqa purinkichikchu wasinqa. Maypacha may llaqtamanpas chayaptikichik chaypi chaskisunkichik. Hinaptinqa imam qususqaykichiktam mikunkichik. Hinaspam unquqkuna chaypi kaptinkuqa alinyachinkichik. Kaytapas nikichiktaqmi ñam qamkunapa hichpallaykichikpiña kachkan taytachapa reynun nispa. Sichum ichaqa may llaqta yaykusqaykichikpipas mana chaskita munasunkichikchu hinaptinqa chay chawpi plazaman lluqsispaykichik niychik llaqtaykichikpa allpan chakiykunaman laqakamuqtapas kunanqa taspiripuykikum contraykichikpi. Chaywanpas kayta yachaychik taytachapa reynunqa hichpallaykichikpiñam kachkan nispa. Ñuqarinikichikmi tumpa piñakuyllawanraqmi qhawasqa kanqa Sodoma chay llaqtamanta nispa.
Hinallataq niwanchik Evangelio San Lucas capítulo 10, 17. Puntaman. Chay qanchis chunka iskayniyuq disipulunkuna ancha kusisqam kutimurqaku misionman. Risqankumanta kay nispa. Tayta qampa sutikipiqa demoniokunapas makiykumanmi churakunku nispa. Payri paykunaman nirqam Satanás ñuqa rikurqanim hanaq pachamanta huk rayo hina wichimuqta. Qhawaychik ñuqa qamkunaman hurqaykichikmi atipayta. Llapa maqta urukuna atuqkuna linkanaykichikpaq. Chay arkapa atipayninkunamanta llalliriqta. Chayna ima mana allintapas qamkunata mana rurasunaykichikpaq. Ichaqa llapa chay espiritukunapa kasususqaykichikmanta. Amam llumpayta kusikunkichikchu. Aswanqa kusikunkichik. Imaynam sutikichik hanaq pachapi qillqasqa kasqanmantam nispa. Tayta Diospa siminmi. Chayna wawqipanikuna ñuqanchiktapas kay Dios papanchik kaypi rimapayaykuanchik según kay Evangelio San Lucaspa niwasqanchikpi. Y chayrayku ñuqanchikpas Dios papanchikta hermanos llapallanchik Dios papanchikta hatikusunchik. Dios papanchikmi unanchawarqanchik. Dios papanchikmi kay mundota unancharqa rurarqa mana kaqmanta. Mana Dios wanqa manam ñuqanchik kaypi mundopi kachwanchu. Manam imapas kanmanchu. Y chayrayku ñuqanchikpas primeramente yuyarikuyta debinchik. Riqsikuyta debinchik Dios ninchikta. Y si no mana Dios ninchikwanqa mana allinchu kachwan wawqipanikuna. Ñuqapas chayllata ñawincharimuykichik mediante Radio Paucará, Radio Virgen del Carmen, Chaupintakama, hermanos míos, llapallaykichik kay Radio Virgen del Carmen uyarimoq. Ñuqapas anchatam kusikuni kay Radio Virgen del Carmen, Chaupinmanta kay Dios papanchikpa qillqan yachaykachiwasqanmanta, qhawarichiwasqanmanta. Chaynalla wawqipanikuna llapanchikpas rik Dios papanchikpi kawsakusunchik. Solamente ñuqapas chayllata rimarimuni. Muchísimas gracias, hermanos. Hermanos de región Cusco. Gracias, muchísimas gracias. Gracias wayqi nuqanchis munayta uyarikunchis taytanchispaq siminta chaymi kunan p'unchay munayta yuyarishanchis kay 14 piñan karushanchis 14 tiempo ordinario nisqapiña wayqikuna panaykuna padrinchis kunanqa q'umirchata p'acharukuspa ña hamunqa waykuna panaykuna manaya qayñanpaq hinachu pukachata rik San Pedro San Pablo festejaranchis chayqa chay pukachata p'acharukus padrinchis lluqsiramuran kunanqa q'umirtaña tiempo ordinario piñan kashanchis waykuna panaykuna chaymi taytanchispaq siminqa munayta rimapaychawanchis iminatan riki taytanchis qanchis chunka ishkayniyuq 72 discipulunkunata kachasqa karan maykunatachus pay rinan anchikunamaya enviasqa waykuna panaykuna rik. Entonces waykuna panaykuna chaypiqa paykuna mana apanankuchu kasqa ni ustatapas mijunatapas ni qullqitapas mana imatapas no aqnalla rinanku kasqa wasiman chayaspapas thaqkay kachun qankunapaq hawqakay kachun qankunapaq nispa ninaykichis nispa waykuna panaykuna mijunataña qusunkichis chaypas mijunkichis imatacha mijunata haywarishinkichis chaypas mijunkichis nispa aqnata taytanchis nishan paykunata hinaspan chaymantapas waykuna panaykuna sichus mana chashkisunkichis chayqa zapatuykichaspi uqtaykichaspi allpatapas thaqutirispan ripunkichis nispa waykuna panaykuna chaymantapas nillantaqmi taytanchispaq simin iminatan kay apostolkunapas discipulukunapas kutimusqaku karan kusisqa paykuna porque nuqaykun rimarimurayku qampaq sutikimanta hinaspan saqrakunapas kasiruwanku nispa paykuna kusisqa hamusqaku karan hinaspa waykuna panaykuna taytanchis nin ama chaykunamantaqa ashwan kusirikuychishchu ashwanpas kusirikuykichis hanaq pachapi qillqasqa kashan sutikichis anchimanta hukniypiqa salvakusunchis kay evangeliowan predicasqanchikmanta anchipin waykuna panaykuna kusirikunaykichis nispaya nishan kay taytanchispaq simin waykuna panaykuna hina kaqtinqa
kunanqa manaraq sayk'urunanchispaq taytanchispaq seminta masta mast'arimunanchispaq kunanqa takiwan Dios taytanchispaq alabanzawañata haykursunchis munaqkunaqa riki tusurusunchitaqa wakinkunaqa riki tusuruyta munanku taytanchista alabayruyta munanku chakiyuq kashanku makiyuq kashanku kawsañuq kashanku chayqa siempre wakinkunaqa kusisqa alabayanku ya hina kaqtinqa kaypiña Dios taytanchispaq alabanza kaypiñan programaykichis katikistakunaq Remaining. katikistakunaq Remaining. Y un agradecimiento especial para los obreros ministros de Dios, para el Padre Jesús Gallo, por la parroquia Santa María del Valle, para el Padre Rodrigo Mirabal por la parroquia San Pedro de Acomayo, para el Padre Cromacio de la parroquia Virgen de Natividad de Panao, para el Padre Segundo de Nuevo Progreso, y por todos nuestros hermanos, gracias por su apoyo en sus oraciones, y por nuestros padres y esposas que nos apoyan todos los días comprendiendo en esta labor que tenemos. Y vamos, alábale al Rey de Reyes, Señor de Señores. Ayer a mí me preguntaron ¿por qué a misa siempre vas tú? Y yo con amor le respondí, y yo con amor le respondí. Vida, el Señor a mí me da, vida, el Señor me regaló. Vida, el Señor a mí me da, vida, el Señor me regaló. Sí, Señor, vida me regalaste en la Santa Eucaristía. Por eso te alabo y te adoro. Y vamos, dele palmas, y vamos, dele palmas, y vamos, dele palmas a Cristo, solo para Cristo. Y vamos, alábale. Y aleluya. Mi pueblo que alaba. Y vamos danzando para Cristo, y vamos danzando para Cristo. Hoy a todos les digo yo que Cristo con amor te espera a ti. Hoy a Dios les digo yo que Cristo con amor te espera a ti. Vida, el Señor a mí me da, vida, el Señor me regaló. Vida, el Señor a mí me da, vida, el Señor me regaló. Y vamos a la bailadórale, y vamos a darle palmas para Cristo, y vamos a darle palmas para Cristo. Solo para Cristo, solo para Cristo. Vamos, alábale, adórale. Vida, el Señor a mí me da, vida, el Señor me regaló. Vida, el Señor a mí me da, vida, el Señor me regaló. Y para el Padre Huber, por la parroquia Santa Cruz de Churubamba, y vamos adelante. Y vamos a darle palmas, sí, vamos a darle palmas. Solo para Cristo, solo para Cristo. Y aleluya. Kusa waykuna panaykuna llapa leykchispa hatun karinapay kachun kaypiñan
programa ikichis catequistakunaj rimaynin chayqa ña chayramuykuña cosisqaña waykuna panaykuna nuqaykupas punchuchaq k'achay domingo punchaypiqa Santa Misaman rinaykupaq listollaña kashay waykuna panaykuna mana chiripas riqchirchawankuchu waykuna panaykuna hina kaqtinqa aqnapunia nuqanchis Santa Misamanpas hawaylla tutaymantamas rirunanas waykuna panaykuna wawanchista pusariykuspa parejanchista pusariykuspa hina waykuna panaykuna kuna p'unchay domingo p'unchay día del Señor munayta waykuna panaykuna nuqaykupas kaypi tambraykupi kashayku Huancavelica parroquia Paucarajchi pia kashayku waykuna panaykuna kayni viernesmantaraq qallarirayku encuentro espiritual jornada espiritualta nishu munaytapuna hermanuskuna visitarimasqaku hinallataq waykuna panaykuna Dios taytanchiktapas alabayuyku ña kunanpas kunan p'unchi tukupusaqkuña waykuna panaykuna hina kaqtinqa waykuna panaykuna kay p'unchaypi taytanchikpaq simi munayta rimaykuanchis ya entonces chaypaqa siempre hermananchikkunapas invitariwasunchis reflexionman huk mensajita qoywasunchis a ver hermanay amahina personayki kay taytanchikpaq siminta t'aqriwayku huk mensajita qoywayku. Ari ñañay turi kayta ñuqapas rimarimuni Radio Virgen del Carmen Paucaramanta. Ari allintam kay hermanunchik Valentin niykuanchik Dios taytanchikmi payta chayachimurqa imaynam chay discipulunkunata mandarqa llaqtakunaman chaynallataqmi paypas purimuchkan mediante Dios taytanchikwan paynintakaman Dios taytanchik ari kay tamrayku llaqtapipas willaykuanku turi ñañay anchatam ñuqayku kusirikuniku kay domingo llaqtapi domingo punchaw hatun punchaw Diospa punchawnin chaynaya ñuqanchikpas misanchikman rikusunchik cada unopaqmi salvación ninchikqa cada uno ñuqanchikqa obranchik iñiyninchik Dios taytanchikman hawachikunanchik ñañay turi manam ñuqanchikqa sintikunanchikpaqchu rabiakunanchikpaqchu ninakunchik kay hermanullanchiktakaman Dios taytanchik chayaykamuchkan payta ari ñuqa hawariykunim kayna videonkunapi celularkunapipas hermanunchik Dimas Velasquewanpas paykuna chayna puririykuchkan padrinchik Luis Turuboswanpas chayna puriykuchkan ñuqapapas chaynataqmi hasta kunankama kachkan casi 16 chunka suqtayuq punchaw nisqapina kachkani Dios papanchik camiñunpi ari mana Dioswanqa turi ñañay sasataqa ya Dios taytanchikpa camiñun puriykuy kachkanta chaymi ñuqanchikqa puriykunanchik apuntay Santa Confesión y Santa Misa chaywanmi Dios taytanchik kallpata quykuasun imaynam chay paypa chay discipulunkunaman riki kallpata hurqa firsata chaynallataqmi ñuqanchikmanpas quykuwasunchik kay Radio Virgen del Carmen uyariqkuna ñañay turiykuna qamkuna uyariykamuwachkankichik ari kay ñuqayku tamrayku llaqtamanta ñuqapam suti Julia Navarro Segovia chay ñuqapa historiaykuna kachkan huk testimoniokuna hina Dios taytanchikwan katikiqa siempre chayamusunki sasachakuy waqay problema unquy pero chaywanqa ñuqanchikqa ari Dios ninchikpa cruznintam apachkanchik qhipichkanchik chaywanqa ama mancharisunchikchu ni qharipas jovenpas wawapas sipaspas ñuqanchikqa kachkanchik hanaq pacha cilutanaya maskasunchik amanaya okupachas infiernota hawasunchiknachu tukuy imamantapas ari ñuqata niykuwarqa yachaykachiwarqa Sagrado Corazonpa medallanta aparqani chaypi prometikuykurqani Padre Jaimita Españamanta hamuykurqa Padre Jaime hinaspan niykuwarqa ari qam prometikunki wañunayki pachakamachu nispa niykuatinmi prometikuykurqani ari wañunay pachakaman pero chaypaq imaynatam ruwananchik karqa ñuqapa historiaykuna kayna apuntay Santa Confesión Santa Misaman risun hinaptinqa ari Dios taytanchikqa kikillanmi cambianqa sunqunchiktaqa Espíritu Santo punim apawasun maymanpas chay mana allin aychapa munayninmantapas Dios taytanchikmi yanapawatinchik kikillanchik asurikusun manam kayqa munayllanchikwanchu manam kayqa sunqunchikwan mandarinakuspachu chayta niykuwarqa ari Dios papanchik camiñunpi kaptinchik siempre hamunqa prueba tropizo hamuwasunchik chay ñuqanchikqa mana chaywanqa mancharikunanchikchu imataq chay taytanchik cruzninta apananchikpa astawan masta kallpata hapispa puntaman lluqsinanchikpaq ari entero llaqtapi kachkan kuyasqay ñañay turi siempre chiripakuykuna yaykumuchkan pero chaywanqa ama ñuqanchik iskayasunchu ama ñuqanchik qhipata hawasunchu ari kay hermanullanchik Valentin ñuqaykuta niykuwanku gracias Dios taytanchikta ñuqa agradecikunin paynintakaman niykuwanku ama qamkuna masta iskayaychikchu ama yanqa chay hechicericunaman pantakuy camiñukunaman riychikchu niwanku
chaykunata ya kasukusunchik cada uno kikinchikpaqmi kay Dios taytanchik palabranqa ari huk punchaw ñuqaman qamman entero kay munduntinmanpas wañuyninchik pachapi Dios taytanchik chayamunqa cuentata mañawasun imallam ruwasqanchik imallam pensasqanchik hasta kunallam punchapi Dios taytanchik kachkanmi kaypi maypi chaypipas cada uno runapim ari huchasapa runapitaqmi Dios taytanchik waqastin purichkan manam ñuqanchik ninchikchu almaya qhari kayta yachachun almaya chaypi allin qhari kayta yachachun ñuqachu imataq nispapas ninchik hasta imaman riruspapas alvin confisakursaqchiki turutachik qhawaramuni fistatachik qhawaramuni carnavalpichik pukllaramuni nispa rimanchik pero manam chaychu hermanos hermanas Dios taytanchikqa nin mana yachaqtas pampachanqa mana último yachaqtas ñawsa runatas pampachanqa ñana yachachikasunna ñana uyarichikasunna hinaptinqa chaqay nin chay llaqtaman chayaspa huk zapatuntapas taspikacharispa pasakamunqa nispa niwanchik chayna Dios taytanchikqa hayawanchik cada unota ñuqa gracias kay hermano Valentin kusikuni anchatam agradecikuni kunan kay tamrayku llaqtaman pay chayaykamuwanku chaynallataq chupqapampa llaqtamanpas ñawinkuchu llaqtamanpas chayaykamun pero mayna kuyakuqmi Dios taytanchik kay hina kay llaqtallapiqa kisaya kay tamrayku llaqtapi cierto aminakurunikunapas entero llaqtapipas chayna kikinchik puraq aminakurunchinapas pero kay radiontakaman nimuchkaykichik turi ñañay qamkunaya uyariykamachkankichik Cusco llaqtamantapas may barriokunamantapas pero mana ñuqa riqsiykuniraqchu kunan hermanunchik Valentin kay chayaykamutin ñuqaykupas huk rikchariniku chiriyasqa llaqtana karaniku masta Dios taytanchik paynintakama kallpata quykuwanku gracias ñuqapaqa pero achkaraqmi kachkan masraqmi kachkan kay huk kay testimonio hina Dios taytanchikwan sayananchikqa ari rumi hina qaqay imaynataq chay Pedro sayarqa rumi qaqa chayna hina ñuqanchik sayananchik mana imawanpas mancharinanchikchu total anuqaraman churakuspanchik chayllataraqmi turi ñañay rimaykamuni gracias Gracias panay munaytan rimaykuankiku animarwankiku nuqaykutapas chayqa aqnapia hermanoykuna siempre hap'iykusunchis chay mensajeta vidanchispaq kawsaninchispaq chuchuta qaqata k'ashkapakusunchis taytanchisman qunapanaykuna hina kaqtinqa hermanay personaykipas rimaywayku huk mensajillata hermana animariwayku kay cristiano masinchikkunata radio junta uyarimashanschiqa animariwayku huk rimayllatapas ñuqa rimarimusaq hermanallaykuna Cusco llaqtapi uyariqkuna qalayllaykis uyariwaqniykuna ñuqapas huk kay testimoniota hinalla rimarimusaq imam ñuqa pasawasqallanta hermanaykuna ari hermanaykuna ñuqaykuta varios nam pasawaraku pero manam ñuqayku cuentatapas hukuranikuchu qalay llaqtam yachara ñuqaykupata certepi imam pasawasqankuta wawallaypas wañukuram hermano pero manam chaywanpas ñuqa cuentata hukuranichu hinallam ñuqa mundanopi kakurani takikustinmi purirani ñuqa publicom purirani pero manam chaywanpas cuentata hukuranichu ari ñuqaqa maypacham ñuqata kikiytapas pasawaram ñuqa helicópterokunawanmi rirani tukuy Limata hospitalkunapi kamurani pero manam chaymanta kutiramus paypas cuentatapas chaywanpas hukuranichu hermanoykuna hermanaykuna maypacham kay wasiman Dios papanchik huk angelitontacama chayaykamura chaywanraqmi ari ñuqayku warmi qhari hapikuyta qallaykuniku ari nichkantaqmi taytanchikpa palabranpi huchasapa runatam Dios taytanchikqa maskan tumakuq runatam Dios taytanchikqa maskachkan antes ika inglesyapi kaq yaykuqtaqa dijaykunraq pero huchasapa runata Dios papanchikqa maskachkan chaynapim ñuqayku hapikuykuraniku Dios papanchikman pero manam ñuqayku unayraqchu kaniku chayraqmi pichqa wata hapikusqayku Dios papanchikman gracias ya hermanoykuna hermanaykuna qamkunapas ñuqaykupaqpas mañaykapamaykuya ñuqaykupas qamkunapaq mañaykamusaqkum hermanoykuna Cusco llaqtapi kaqkuna kay entero llaqtakuna uyarimaqniykuna hermanoykuna ari pero Dios taytanchik qatikuyqa sasayakachkan tukuy ima problema yachayamusunki tukuy imapas sasachakuy yachayamusunki enfermedad nana yachayasunki pero chaywanpas soportanallanchik ñuqanchikpaqa hermanoykuna hermanaykuna chayllatas ñuqaqa rimariman hermanaykuna Gracias hermana personaykipas munayta animarwanchis aqnapunia imi mana sasachaykuna chayamasunchis pero ashwanchis mana chiwanchu nismaman ama ñanuqaqa sigisaqñachu nispa a ver kunanqa hermanunchis ñataq rimarimasunchis ama hina hermano pasamuy personaykipas animarwayku huk mensajewan huk yanapaywan Dios taytanchispaq siminqa siempre que willakunanchispuni kaman katikistakuna aqnapi hermano personaykipas animarwayku kay reflexionpi ari hermanos yapamantaya rimarimusaq kay mensajikunata ñuqapa sasachakuyni chawpinpi ñuqapas karqani y chayraykum qamkunamanpas kay
mensajita willarimoykichik mediante Radio Virgen del Carmen waqipanikuna ari chaynallataqma ñuqatapas pasawarqa ñuqaqa karqani ancha sasachakuypa chawpinpi pero mana ñuqa cuentata hukurqanichu ñuqa karqani manaraq Diosta riqsichkaspay puntataqa karqani machakuyllapi imapas kay mundanukunapi kakuyllapi chaykunapi kasqay hawa ñuqa ari hermanos hermanas kachkani poco tiempo Dios papanchik riqsikusqay año 2021 chay tiempo de pandemia chaymanta waqpanikuna ñuqapas Dios papanchikta qatikuchkani chayraq ari kay poco tiempo Dios papanchikta qatichkani y chaynalla waqpanikuna llapanchikpas riki qatikusunchik amaya kidakusunchikchu Dios papanchikmantaqa Dios papanchik ari poderoso kasqa Dios papanchik ariki milagroso hongos papas Dios papanchikman churakuykuna mediante Santa Comunión, Santa Confesión y chaynarik papanchikpa niwasqanchikman hina kasukuykuptinchiqa Dios papanchikqa sanidadtapas quwanchikmi si mana chaypaqa si puntata imapas kay ñuqapa kasqayman hina ari hasta hongospapas ñuqaqa brujukunaman suerte tikraqkunaman riqkani anchuykuq kani y paykunaqa niwaq runa masikim brujo rususqanki runa masikim tutayachimususqanki pukyukunam hapi rususqanki chaymi qamqa unquchkanki nispa niwaq chaykunapi ñuqapas karqani puntataqa chay idolokunapi ñuqaqa kirirqani pero mediante Dios papanchikta riqsiykuptinchiqa mana chaychu kasqa wawqipanikuna ari chayna sasachakuypi chawpinpi ñuqapas karqani chayllata ñuqapas rimarimuykichik kay mensajita wawqipanikuna chayllam ñuqapa rimarini Dios papanchikta qatikusunchik wawqipanikuna gracias. Kusta wayqi gracias kay piña Dios taytanchis alabanzaman kunanqa sumaqta taytanchista alabayrusunchis. Palmas, sí, sí. Vueltas y vueltas, sí, sí. Mapa yukusunchis, yayan chishkunata, Padre Mateo en Quiltupa, Padre Hernán, Padre Alejandro Gutiérrez. Esto es los mensajeros de Cristo desde la parroquia Puerto Rico. Jorge Plata. Arriba las manos arriba. Arriba las manos arriba. Arriba. Muy rispa. Salta, salta, rispa. Aquí son. Mensajeros de Cristo. ¿Qué dice? Muy millones patas son, muy millones patas que son. Anca tajina falaspa, quita tajina saltaspa. Muy millones patas son, muy millones patas que son. Anca tajina falaspa, quita tajina saltaspa. Hina rona cada remacho, hina rona cada parlacho. Señor despajmito soso, señor despajmita que son. Hina rona cada remacho, hina rona cada parlacho. Señor despajmito soso, señor despajmita que son. Sopa de Cristo Santa, sopa de Cristo Santa, sopa de Cristo Santa. Anca hinara, Falaspa. chita hinara, Saltaspa. anca hinara, Falaspa. chita hinara. Saltaspa. Saludamos para el hermano Joaquín Guamán. Vamos, hermana. Muy millones patas son, muy millones patas que son. Anca
Yachi. Hina runata rimahchu, hina runata parlahchu. Señor Dios pagnita kisa, Señor Dios pagnita sasa. Hina runata rimahchu, hina runata parlahchu. Señor Dios pagnita kisa, Señor Dios pagnita sasa. Saludamos a la hermana Santusa, Sonia Quiste. Daría. Y es así. Saludos también para Luz Clarita. Por Colquepata. Es el bajo como suena. Miguel Tapara, Santos Tapara, Alex Amao, René, siempre con Dios. Fausto Amao, por Osnipata. Catequistakunaj. Rimailme. Kusa waykuna panaykuna y hasta última parte mañana chera conmigo waykuna panaykuna munaita Dios taytanchis manta compartiwanchis testimonionkuwan hermananskuna kay Huancavelica llaqtamanta uyarikunchis entenderamunchis acaso manach entendinchis waykuna panaykuna nuqapas sunquytaraqmi tukuran waykuna panaykuna kayna munay testimoniokuna sapankanchikpaqa kashan testimonio kunap unchaypis taytanchis munayta rimaykushawanchis iminatan taytanchis enviasqa karan ishkimanta discipulunkunata maykunatachus rinan karan chayta hinaspa chaypi paykunapas kamunanku kasqa mana imatapas apakuspalla aqnalla no entonces confiakunanchis taytanchispi mana ninanchikchu manan rimanchu nispaqa iminataq mana imallayuq risaq mana p'achallayuq mana ujutallayuq mana mijunallayuq a veces nuqanchikqa siempre comodidadpi pensanchis comodidad siempre imi manakunata pensapakunchis a ver iminan kasaqpas manataq llank'asaqchu chayqa catequista kaypipas a veces siempre excusata churashanchis manama llank'anaymaqa qaynama nispa siempre churanchis siempre wayqunapanaykuna ama excusata churasunchis ashwanpas payman confiakuspanchis risunchis chaymi paykunapas discipulunkunapas kutimpusqaku karan 72 discípulos kusisqa paykuna kutimpusqaku karan aqnata nuqanchikpas kusisqa kutisunchis kusisqa willasunchis ari chaykunata ruamurayku aqnan karan nispa ashwanpas nuqanchis wayqunapanaykuna kusirikunanchis hay un detalle huk detalle kasha wayqunapanaykuna manas nuqanchis kusirikunanchis may pachachus saqrakunapas nuqanchista kasuwaranchis o si no aqna soberbia hinachu kusirikunanchis nuqanchis kusirikunanchis may pachachus yachanchis hanaq pachapis chayasunchis hanaq pachapis sutinchis escribisqa qillqasqa kashanqa anchiraykus kusirikunanchis misionarikunapas catequistakunapas wayqiypanay catequista masi Dios manta rimaq masi sacerdotes, obispos, llapan, hermanakuna, Dios taqankuna apashankichis vidaykichishwanpas matrimoniokuna, qankuna wayqiypanay yachanaykichis manan kiruwayninchis kay pachapaqchu, manan wayqiypanay kay pacha runakunaman agradananchispaqchu, manan siminchiswan agradananchispaqchu, wakinkunaqa chaymi kunanpunchikunaqa runata agradanankurayku munayllata rimanku, mana ichaqa condenankuchu imatachus condenananku chita, profeta kayninchasqa nuqanchikpaqa rimayninchis Diosmanta rimayninchis taytanchikpaq munakuyninmantapas rimananchis pero ari manan chayllachu ashwanpas nuqanchis mana allintaqa mana allinchu ninanchis hay veces nuqanchiskuna iminan profeta Isaías nisqan hinapas mana allinkunata allinmi nipushanchis manan chaykunata nuqanchis permitinanchikchu ari fuertatan rimananchis fuertata sichus rimasunchis chayqa hasta inimigutapas ganakusunchis yaqnapunitaqmi waykunapanaykuna chinan apostolkunapas chinan Juan Bautistapas wañupuran chiqayta rimasqallanmanta wañuchiranku umanta qururanku. Entonces wayqunapanaykuna kay discípulo kayqa kay catequista kayqa misionario kayqa wayqunapanaykuna chiqaypunin huk desafío kashan wayqiypanay entonces fuerzawan rimasunchis kallpawan rimasunchis y aqnataqmi nuqanchis cuidakunanchis kay rimayninchiktapas iminan Primera de Timoteo capítulo 4 versículo 16 rimaykuanchis aqnata vigílate a ti mismo nispa cuidakuy qanta y yachachisqaykita cuidakuy nispa niwanchis yachachisqanchista cuidananchis iminataq chay yachachisqanchisri kay rimayninchiktapas cuidananchistaq
porque qallunchis maylarmams aysarwasuman chaypaq preparakunanchis primerta hinayata kawsaninchikwanpas kaq predicananchis chaytapas kaq cuidananchistaq kay ejemplonchista kawsaninchista porque sichus nuqanchis mana ejemplowan predicacionchu chayqa yanqapaqmi nuqanchis ishki uya hina predicacionman nirami huk kutiqa monseñor vive lo que enseñas nespa vive lo que enseñas yachachisqanchista nuqanchis kawsananchis iminata nuqanchis yachinchis ajnata nuqanchispas kawsananchis waykunapanaykuna hinaspan nishallawanchista sé constante kananchis manas nuqanchis huk rato pisqawata karushaspanchis catequista kaspanchis pisqawata Diosmanta nuqanchis rimarushaspanchis pisqawata nuqanchis takipipas ministerio de alabanzapipas karushanchis pisqawata chaymantataq mana kapunchu ch'inirapunchis tukaqkunapas huk laroma rirapunku mundano takikunaman rirapunku mana china kasunmanchu ashwanpas ninanchis nuqaqa constante kasaq sapa p'unchay sapa kutin sapa p'unchay nuqanchis taytanchista qatikushananchis nishami pues obrando así mira obrando así ajnata ruaspanchis te salvarás a ti mismo nuqanchista salvakusunchis qhispikusunchis hukniypiqa waykunapanaykuna kay rimasqanchiswan constante kasqanchiswan predicasqanchiswan salvakusunchis qhispikusunchis nuqanchis pero mana nuqallanchischu qhawarin ya los que te escuchan uyariqninchistapas kaq yanapallasuntaq qhispikuyninpi iminan wayqiypanay uyarimashanki qantapas yanapashaykiya salvakuynikipi qhispikuynikipi yaqnallataq qampas qhispikuyninpi huk runa masinchiktapas yanapanallanchistaq entonces anchimi huk mensaje kashan waykunapanaykuna nuqanchispaq ari kay pachapi nuqanchis Diosmanta rimashanchis manan qullqipaqchu imapaqchu rimananchis ministerio de alabanza imakunapas manan qullqipaqchu quywanchis chayqa iminan kunan evangeliopi kasharan ari obreroqa merecenmi pagunta nisharan aqnahina ari quywaytaqa quywasumi misionarikunamanpas catequistamanpas hechos predicanki hechos alabanzawan rinki tukanki chayqa cariñoqa cariño siempre kanqapuni mana desconfiasunmanchu señormanta señor me tukaykunqa sunqunkuta sichus nuqanchis predicacionchis chayqa runamasinchikkunata paykunapas quywasunchis imallatapas chayna waykunapanaykuna ama nuqanchis llakikunanchikchu ama cobrakunanchiraqchu khaynan valen nuqaq predicacionniqa khaynan valen nuqaq alabanzayqa nispachu entonces waykunapanaykuna huk desafío hinan kashan waykunapanaykuna Diosninchispaq siminqa aqna rimayqa waykunapanaykuna chayllawan nuqapas tukuyni kay reflexión pe hinayataq kunanqa invitación kunawan tukuyapsunchis waykunapanaykuna tiempopis ganarwasunmanmi ari kunan riki ñan cercaeramushaña curso patacancha llaqtapi waykunapanaykuna decanatura urbanpak kashan anchipin patacanchapa aparisunchis kay 12 sábado 12 de julio y 13 de julio domingo kama aparisunchis waykunapanaykuna chaypaqa sumaqta alistaykamusunchis kay patacancha llaqtapi munayta aparimusunchis curso de formación para los catequistas mana catequistakunallachu hamunanku llapanchis hamunaykis waykunapanaykuna huk encuentrupi imina hamunchis hina porque Dios taytanchispaq simenta siempre yachakusunpuna chaypipas apakamunaykis bibliakichista cuadernikuchista lapsurikichista ña wakinpaq cuadernikis kashanchaq chayta apakamunkis furraramunkis munaychata no escuelapi imina furranchis anchinata waykunapanaykuna chaymantapas kallanqataq kay fiesta espiritual en honor a la Virgen del Carmen haqay q'asakunqa llaqtapi anta llaqtapi aparikushanqa kay 15 martes tardeaymanta tutaykuymanta hasta 16 de julio ya martes miércoles aparikushanqa kay 15 y 16 de julio q'asakunqa llaqtapi fiesta espiritual en honor a la Virgen del Carmen Mamá Virgen Mariaman munayta celebramunchis chaypi kallanqataq procesiónpas takiqkunapas tukaqkunapas hinallataq procesiónpi acompañawasunchis danzarinkuna munayta qaynawata ruwamuranchis mana machayllawan ¿sí o no? Entonces anchita waykunapanaykuna continuamusunchis hinallataq curso aparikullankataq 19-20 de julio curso de decanatura de Quispicanchi San Jerónimo llaqtapi aparikunqa invitas kashan parroquia Sagrario San Antonio para todos los que puedan venir waykuna llapan decanatura kunamantapas invitas kashankichis escuelallanchis aparikunqa Cusco llaqtapi San Jerónimo entonces chaypin waykunapanaykuna kunanqa entonces kunan tardeaykutaqmi misa de jubileo kunan kashanchis domingo kunan tarde aparikunqa misa de jubileo para todos los jóvenes llapan jovenkunapaq sipaskunapaq waynakunapaq catedralpi Cusco llaqtapi plazapi catedralpi 5 de la tarde kunaya llapanchis purinanchis kanqa jovenkuna waykunapanaykuna ya hina kaqtinqa chayllapi nuqaykupas pasakapsaqku ripukapsaqku kunanqa despidiyakapsaqku ama hina hermana personaykipas despidiyakapuy wayqinchikkunamanta pananchikkunamanta kay radio Paucará Virgen del Carmen chaymantapas uyariyamashanchis munayta napayrukuspa despidiyakapsunchis hermana por favor gracias
Gracias. Gracias, hermano Valentín. Gracias que jampas ñuqaman invitaykuman despedikuykunaypaq kay Radio Pawkara Virgen del Carmen uyariqkuna. Gracias ñuqaykupas despedikuykusaqkunaya chaynallata Cusco llaqtapi. Hermano y hermanoykuna llapallaykichik uyarimuqkuna astawan mastata taytanchikta qhatikusun chayna llapanchik kallpanchakusun. Chaynallataqmi Padre Jaime kaytapas niykuwarataqmi hermano y hermanay. Manas hallarinanchikchu aychallawanchu ichachu espirituwanchu ichaqa hallarinanchik aychallawanraq hinaspanchik hasta wañunanchik pachakamam ñuqanchik durasunchik Diospa camiñunpiqa kaqay hermanonchik Valentín niykullawanchik Dios taytanchitaq mana watallapaqchu iskay pichqa watallapaqchu kananchikqa ñuqanchik hatinanchik hasta wañunanchik pachakama como chay Dios taytanchikpa soldadonkuna hina como soldado de Cristo herbero del cielo chayna hina ñuqanchik sayananchik riku como chullalla Iglesia Católica Universalia sayananchik chaynata ñuqa kallpanchamuykichik valorchamuykichik hermano y hermanoykuna Cusco llaqtamanta uyarimuqkuna ñuqanchatam agradecikamuykiku kay Radio Virgen del Carmen uyarimuq chaynallataq Cusco llaqtapi radio uyariqkunapas llapallaykichikya astawan hasta puntaman lluqsimuychik ama chiriyaychikchu halay wawantin halay llaqtantin Dios taytanchik halaychatam qayaykuachkanchik hanaq pachamanqa achka runa risun pero unos cuantos niwachkanchitaq pero imaynaya kasunpas pero qaqay sayaqmi kaypiqa sayasunchik gracias ñuqaqa oracionwanmi kay entero a nivel mundialpaqpas mañakamusaq qamkunapish chaynay ñuqaykupaqpas mañaykapuwayku sasataqmi kay misionero puripas kachkan supay demoniotaqmi chaynintakama Diosmanta rimaqta atakaypi kachkan paykunapaqpas mañaykapusunchikya kay misionerokuna achka misionerokuna kachkan catequistakuna sacerdotekuna obispokuna paykunapaqpas hermano y hermanollaykuna mañaykusunchik gracias shayllatana ñuqapas despedikamuni huk punchawqa mana qamkunawan. Gracias panay personaykipas despediakapuy huk mensajitapas qoywayku. Gracias hermanollaykuna hermanallaykuna ñuqapas despedikaykamusaqya kay domingo punchawpi kay parroquia Virgen del Carmen manta. Gracias yakachun hermanollaykuna ari ñuqapas chayllata charimariman hermanoykuna mana mastaqa. Gracias kachun hasta huk punchawkama tupananchikama hermanoykuna. Tupananchis kama hinakaqtinqa a ver hermano amahina despediakapi personaykipas kaychaman hamur hermano amahina. Hina chaynallataqa ñuqapas kay despedidata qamkunamanpas qumuykichik hermano Valentín hina chaynallataqa hermano Julio chaynallataqa hermano Paulino la despedida huk punchawkamaña wawqipanikuna qamkunamanpas kay rimariniku kay Radio Virgen del Carmen manta chayrimuchun hasta Cusco llaqtakama hina chaynallataqa a nivel mundial kay red social intakama mediante Radio Virgen del Carmen Pawkara wawqipanikuna. Gracias hermanos, hermano Valentín, muchísimas gracias. Huk punchawkamaña kayna chiki huk punchaw tupaykuchkasunchik. Kusa waykuna panaykuna tupakunanchis kamaña waykuna panaykuna Dios llansuaña purisunchis hakuch Santa Misa mamas llapallanchis purisunchis tupananchis kama waykuna panaykuna chao chao catequistakuna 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 siempre riman pune chao. Con ganas,
Causacho la Iglesia Católica. Causacho Mamita Virgen María. Tucampa, mai tucampa, para servir, para servir, para servir.